Je n'oublierai jamais le bruit que fit la porte de la salle des mariages quand elle claqua contre le mur. Je m'oppose à cette union. La voix de Simon traversa la pièce comme une lame. Et moi? Nathan Duval. Costume anthracite impeccable. Debout aux côtés de Liam. Mon meilleur ami depuis 15 ans. Je sentis mon cœur s'arrêter net tandis que le passé que j'avais enterré vivant remontait à la surface pour m'étouffer. Tout avait commencé comme une faveur entre amis. Liam, britannique d'origine, vivait en France depuis l'université. Il avait hérité d'une vieille maison de famille en Bretagne. Mais les lois successorales françaises exigeaient, pour éviter des taxes exorbitantes et des complications notariales, qu'il soit marié à un citoyen français. Un mariage blanc. Rapide. Discret. Nous avions ri en remplissant les formulaires. Après tout, disait-il avec son accent charmant. Qui mieux que toi pour jouer mon mari? Tu es le seul homme que je supporte plus de 2 jours. Je n'avais pas hésité. J'avais 35 ans. Célibataire officiellement depuis ma rupture avec Claire 2 ans plus tôt. Carrière d'architecte stable. Appartement lumineux à Saint-Germain-des-Prés. Ma vie était ordonnée. Propre. Sans vagues. Personne ne savait. Personne ne devait savoir. Depuis l'adolescence, j'avais appris l'art du silence. Mon père, Pierre Duval, magistrat respecté, avait fait de l'homophobie une vertu familiale. À 15 ans, il avait trouvé dans ma chambre une lettre adressée à Simon Laurent, mon camarade de lycée. La correction avait été brutale, ceinture, cris, menaces de pensionnat religieux. Ma mère, Elisabeth, avait pleuré sans bruit en me soignant. Fais un effort, Nathan. Pour la paix de la maison. J'avais fait l'effort. J'avais rompu avec Simon sans explication. L'avais évité jusqu'au bac. Puis était parti étudier l'architecture à Paris. Simon avait disparu de ma vie. J'avais construit une façade parfaite, petites amies successives. Dîners familiaux dominicaux. Silence poli. Liam, lui, n'avait jamais eu à se cacher. Il était sorti du placard à 17 ans. Avait affronté sa famille anglaise libérale. Et vivait ouvertement sa vie d'homme gay. Nous nous étions rencontrés à la fac. Lors d'un cours d'histoire de l'art. Il m'avait défendu quand un étudiant m'avait traité de « bourgeois coincé ». Depuis, nous étions inséparables. Il était le seul à qui j'avais failli tout avouer. Une nuit d'ivresse en 2012. Mais j'avais reculé au dernier moment. Le mariage était prévu pour un samedi matin d'octobre. Jour calme à la mairie du 4e. Quelques témoins, ma sœur aînée Camille. 2 amis de Liam. Ma mère, mon père avait décliné, prétextant un congrès. Tout devait être simple. La cérémonie commença. Le maire, une femme élégante aux lunettes rondes, lut les articles du Code civil d'une voix posée. Liam me sourit. Nerveux mais confiant. Je lui rendis son sourire. La gorge serrée par une émotion que je refusais de nommer. Puis la porte s'ouvrit. Simon. Plus âgé. Plus marqué. Les cheveux noirs toujours courts. Mais des rides fines autour des yeux bruns que je connaissais par cœur. Costume sombre. Cravate noire. Il avait l'air d'un homme qui n'avait pas dormi depuis des jours. Le maire fronça les sourcils. Monsieur? Simon avança. Je m'oppose à cette union. Nathan Duval ne peut pas épouser Liam Harrington.
Pas tant qu'il n'aura pas assumé qui il est réellement. Un silence glacial tomba. Liam se tourna vers moi. Pâle. Nathan? Je ne pouvais plus respirer. Ma mère porta la main à sa bouche. Camille me fixa. Incrédule. Simon continua. La voix tremblante de rage contenue. Il y a 20 ans. Nathan m'a aimé. Passionnément. Puis il m'a abandonné sans un mot parce que son père l'avait menacé de le déshériter. De le détruire s'il ne devenait pas normal. Il a choisi le mensonge. Et aujourd'hui, il recommence. Liam recula d'un pas. Ses yeux bleus, d'ordinaire si rieurs, étaient remplis de douleur. C'est vrai? Je voulus parler. Mais les mots restaient coincés. Tout le monde me regardait. Le maire, gêné, demanda si nous souhaitions suspendre la cérémonie. Simon ne me quittait pas des yeux. Dis-le. Nathan. Dis-leur que tu es gay. Que tu l'as toujours été. Que tu as sacrifié notre amour pour plaire à ton père. Les souvenirs affluaient, les promenades nocturnes le long de la Seine quand nous étions lycéens. Les baisers volés dans les escaliers de service. Les promesses d'avenir murmurées sous les couvertures. Puis la lettre de rupture que je n'avais même pas signée. Le visage dévasté de Simon le lendemain au lycée. J'avais fui. Liam murmura, tu m'as laissé croire que c'était juste une formalité, tu m'as laissé espérer autre chose. Parfois. Je compris alors l'horreur. Liam m'aimait. Pas seulement comme ami. Il avait accepté ce mariage blanc en pensant. Peut-être qu'un jour je l'avais utilisé sans le savoir. Ma mère se leva. Simon? S'il vous plaît. Ce n'est ni le lieu ni le moment. Mais Simon secoua la tête. Le moment? Il n'y a jamais eu de moment pour Nathan. Il enterre tout. Je trouvai enfin ma voix. Simon, comment m'as-tu trouvé? Il eut un rire amer. Par hasard. J'ai vu l'avis de mariage dans le journal officiel. Duval Harrington. Je n'y ai pas cru. Puis j'ai compris que tu allais encore fuir. Le maire proposa une suspension. Nous sortîmes dans le couloir. Liam partit seul vers les toilettes. Le dos raide. Ma mère pleurait doucement. Camille me prit à part, c'est vrai. Tout ça? Je hochai la tête. Incapable de parler. Simon s'approcha. Pourquoi? Nathan? Pourquoi maintenant? Pour aider Liam. Rien de plus. Et moi? Tu m'as détruit pour aider ta famille à sauver les apparences. Je sentis les larmes monter. J'avais peur. Moi aussi. J'avais peur. Mais je ne t'ai pas abandonné. Liam revint. Les yeux rougis. Je rentre chez moi. Annule tout. Je ne veux plus de ce mensonge. Il partit sans un regard. Je restai seul avec Simon et les fantômes de mon passé. Les jours suivants furent un enfer lent. Liam ne répondait plus à mes appels. Il avait quitté notre appartement commun du Marais pour s'installer chez un ami. Je me retrouvais seul avec mes nuits blanches. Hanté par ces mots silencieux. Ma mère tenta de me protéger. Comme toujours. Ton père ne doit pas savoir. Il est fragile du cœur. Mais le secret avait déjà fui. Un article anonyme dans un site people local, mariage gay interrompu par un ex-amant, scandale dans la bourgeoisie parisienne. Mon père appela.
furieux, viens dîner dimanche. Nous réglerons ça en famille. Je savais ce que cela signifiait. Simon, lui, m'avait laissé un message vocal, je suis à Paris pour quelques jours. Si tu veux parler. Vraiment parler. Je suis à l'hôtel Lutetia. Chambre 312. Je n'y allais pas tout de suite. J'avais peur de ce que je pourrais dire. De ce que je pourrais ressentir. Le dimanche arriva. Dîner chez mes parents. Avenue Victor Hugo. Atmosphère glaciale. Mon père. Visage fermé. Servit le vin sans un mot. Ma mère triturait sa serviette. Enfin. Il posa son verre. Explique-toi. Je racontais tout. L'adolescence. Simon. La peur. Le mariage blanc. L'interruption. Je parlais pendant 20 minutes. La voix tremblante. Mon père resta silencieux un long moment. Puis, tu nous as déshonorés. Tu n'es plus mon fils tant que tu vivras ainsi. Ma mère pleura. Camille. Présente. Tenta de le raisonner. En vain. Je partis sans dessert. Le cœur en miettes. Le lendemain. Je pris un taxi pour le Lutetia. Simon m'ouvrit. Chemise ouverte. Air fatigué. Il me laissa entrer sans un mot. La chambre donnait sur le boulevard Raspail. Gris novembre. Nous nous assîmes face à face. Je suis désolé. Commençai-je. Il secoua la tête. Les excuses arrivent trop tard. J'ai passé des années à essayer de t'oublier. J'ai eu des relations. Une vie. Mais tu étais toujours là. Comme une écharde. Moi aussi. Il me regarda longuement. Tu l'aimes? Liam? Je ne sais pas. Je crois que je commence à comprendre que oui. Mais je l'ai blessé profondément. Simon soupira. Tu blesses tous ceux qui t'aiment. Nathan. Parce que tu ne t'aimes pas toi-même. Nous parlâmes jusqu'au soir. Pas de cris. Juste des vérités douloureuses. Il me raconta sa vie, études de médecine. Spécialité psychiatrie. Installation à Lyon. Compagnon pendant 5 ans. Rupture récente. Il était venu à Paris pour un congrès. Le hasard de la vie de mariage. À la fin. Il dit, je ne te pardonne pas encore. Mais je ne te hais plus. Il me serra dans ses bras. Brièvement. Un adieu. Je décidai de reconquérir Liam. Je savais où il logeait, chez Julien. Son ami graphiste du 11e. Je me présentai un soir de pluie. Trempé. Bouquet de pivoine à la main, ses fleurs préférées. Julien m'ouvrit. Méfiant. Il ne veut pas te voir. Mais Liam apparut dans l'encadrement. Visage fermé. Qu'est-ce que tu veux? Te parler. Vraiment. Sans mensonge cette fois. Il hésita. Puis me laissa entrer. Nous nous assîmes dans le salon minuscule. Je lui racontai tout, mon passé. La violence de mon père. La peur viscérale. L'amour refoulé pour Simon. Et surtout, la façon dont j'avais commencé à comprendre. Grâce à lui, que je pouvais être aimé tel que j'étais. Je t'ai utilisé. Liam. Je m'en rends compte maintenant.
Je me servais de ce mariage pour rester dans le placard tout en ayant une excuse. Je suis désolé. Profondément. Il pleura. Je t'aime depuis des années. Nathan. Je pensais que ce mariage, même blanc, serait un début. Et puis Simon est arrivé et tout s'est écroulé. Je ne savais pas. Je suis aveugle. Égoïste. Mais je veux apprendre à voir. Si tu me laisses une chance. Pas un mariage blanc. Une vraie vie. Ensemble. Il me regarda longtemps. Ton père? Ta famille? Mon père m'a renié. Ma mère essaie de comprendre. Camille est de mon côté. Je suis seul. Mais libre pour la première fois. Nous parlâmes jusqu'à l'aube. Pas de promesse grandiose. Juste une possibilité fragile. Le lendemain, Liam accepta de revenir au Marais. Pas comme avant. Comme un nouveau départ. Je pris rendez-vous avec un thérapeute. Je commençais à parler. Vraiment. Noël approcha. Ma mère m'invita malgré l'interdiction paternelle. Mon père refusa de me voir. Mais elle vint seule chez nous. Apporta une bûche maison. Pleura en serrant Liam dans ses bras. Je veux connaître le vrai Nathan. Le printemps revint. Timide. Liam et moi vivions ensemble. Doucement. Nous ne nous affichons pas encore partout. Mais nous nous tenons la main dans la rue parfois. Les regards. Les murmures. Nous apprenons à les affronter. Simon m'envoya une carte postale de Lyon, je suis heureux que tu aies enfin choisi la vérité. Prends soin de lui. Je souris en la lisant. Mon père. Un jour de mai. Eut une crise cardiaque. À l'hôpital. Ma mère me supplia de venir. J'hésitais. Puis j'y allai avec Liam. Dans la chambre. Mon père. Pâle. Perfusion. Me regarda. Tu es venu. Oui. Long silence. Puis, je ne comprends pas ton choix. Mais je ne veux pas mourir en te haïssant. Ce n'était pas une acceptation. Juste une trêve. Mais c'était déjà immense. Liam serra ma main sous la couverture. L'été arriva. Nous partîmes en Bretagne. Dans la maison héritée. Nous la rénovâmes ensemble, peinture blanche. Grande baie ouverte sur la mer. Un soir, sur la plage déserte, Liam me demanda en mariage. Pour de vrai? Cette fois. Je dis oui. La cérémonie fut intime, 10 amis. Ma mère? Camille. Même mon père accepta de venir. Raide mais présent. Il ne sourit pas. Mais il resta jusqu'à la fin. Simon envoya un télégramme, tous mes vœux de bonheur. Ce jour-là. Sous le soleil breton. Je compris que la liberté avait un prix, perdre une partie de soi pour en retrouver une plus vraie. Je regardai Liam. Radieux dans son costume clair. Et je sus que chaque larme, chaque mensonge, chaque confrontation avait valu ce moment. Le passé sombre avait refait surface. Oui. Il avait tout brisé. Mais des ruines. Nous avions bâti quelque chose de vivant. D'humain. D'amoureux. Et pour la première fois de ma vie, je respirais librement.